Pemirsa, DPW PKB Kalimantan Selatan wan DPC PKB Banjarmasin menggelar buka puasa bersama RT se-Banjarmasin di Galaxy Hotel Banjarmasin kamarian Sabtu 1 April 2023. Dalam kesempatan ini, Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan nang jua Presiden Anak Yatim Indonesia memberikan bingkisan wan santunan kepada anak yatim piatu. DPW PKB Kalimantan Selatan wan DPC PKB Banjarmasin menggelar buka puasa bersama RT se-Banjarmasin di Galaxy Hotel Banjarmasin kamarian Sabtu, 1 April 2023. Dalam kesempatan ini, Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan Jailul Azhar nang jua Presiden Anak Yatim Indonesia memberikan bingkisan wan santunan kepada anak yatim piatu. Ketua DPW PKB Kalimantan Selatan Jailul Azhar nang disapa Abah Jairullah wayah takuni Prima TV memadahkan, berbagi bersama anak yatim dalam momentum bulan Ramadan ini misi nang diamanahkan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar kepada seluruh kader dari tingkat provinsi hingga kota. Bupati Tanah Bumbu ini menyatakan peran RT sangat penting dalam membantu PKB mendata anak yatim nang ada di setiap kota, bahkan datanya sangat palit. Ya, itu memang mission yang sudah diamanahkan oleh Ketua Umum. Jadi Pak Muhaimin itu meminta agar seluruh kader kekuatan PKB di Indonesia ikut ya berjuang untuk ya bersama agar anak yatim ini punya masa depan yang lebih baik. Bahkan undang-undangnya sekarang sedang digarap, diinisiasi oleh beberapa fraksi termasuk PKB. Karena di sana ada Pak Marwan Dasopang ya di Komisi 8. Insya Allah tahun ini mulai sudah ada. Pak, harapan pian dengan yang ketua RT diundang ini, Pak, ya, Pak? Nah, ketua RT ini pertama mereka ini kan menjadi ya insya Allah kawan-kawan kita di seluruh Indonesia untuk kepentingan anak yatim. Karena kalau ketua RT ini pasti datanya valid. Makanya kita minta bantuan dan itu bekerja sama dengan PKB. Banjarmasin ini kan Bu Hilyah ya. Nah, tentu saja harapan kita dengan terdatanya semua anak yatim, maka semua anak yatim bisa kita ayomi, itu intinya. Karena pasti valid kalau dari ketua RT. Sementara itu, Ketua DPC PKB Banjarmasin Hilyah Aulia memadahkan akan selalu mengayomi anak yatim wan berupaya menjaganya supaya kada terlantar. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan akan meminta bantuan wan masukan pada Ketua RT terkait data nang palit anak yatim. Banjarmasin pun bertekad bahwa kita akan selalu mengayomi anak yatim. Makanya hari ini kita mengundang ketua RT se-Kota Banjarmasin, di mana nanti kita ingin mendapatkan masukan-masukan dari semua ketua RT, di mana mereka ada anak-anak yatim di RT-RT mereka, di daerah mereka, yang bisa disampaikan kepada kami, dan yang pasti kita sama-sama untuk membantu dan mengayomi mereka. Dan ini juga akan mudah-mudahan kita bisa apa, membela mereka juga di DPR. Hilyah Aulia menambahkan, fraksi PKB DPRD Banjarmasin pun akan selalu memperjuangkan agar anak yatim bisa terperhatikan dengan baik.